Lolo, piling ko. Lolo. Patawa ang puta. Patangwewe. Banat. Kevin kasi kung makakaliwa eh. Tira, Bray. Mr. Basic. Kevin kasi kung makakaliwa eh. Good. Good, Sabrina. Kakaliwa na naman. Wala pa, 3 minutes pa lang. Ningal ka na. 3 minutes pa lang, boss. Tira yan. Gapa yan eh. Gapa. Sugapa. Sabrina. Another. Si Mr. Bigo. Charizard tumira. Pinasa palag. Di ko ilala yung kabila eh. Pinasa kay Charizard, babadya tumira. Pasok para kay Charizard. Ang sarap mo. Nakuha ni Sugapa. Pinasa, nahiya. Last shot. Uy. Grabe si Sabrina eh. Sabrina, kalma lang. Bang. Ay. Ano? Charizard tumatakbo, nagbapadya. Ititira ko yan. Kaso sablay ang bobo ko. Di ko ilala kasi yung kabila eh.
Change. Ang lupit ni Charizard. Lululunok ang ngiti oh, papansin. Yun ang soga pa. Pinasa kay JC. Sabay. Nakuha ni T-shirt man. T-shirt man, tinira. Bad trip ka par. Naagaw ni Brian. Pinasa kay Charizard. Charizard pinasa kay T-shirt man. Pinasa kay Charizard. Wow. Grabing connection by Charizard. T-shirt man. Sabrina? Charizard, tumatakbo. Hindi makahabol. Dapat lumipad ka, tol. Charizard key. JC, pinasa kay Charizard. Charizard. One trip. Bad trip. Panis si T-shirt man. T-shirt man bumawi. Wala ka niyan T-shirt man. Wala ka niyan T-shirt man. Para sulit. Kuya Bray. Pinasa kay Charizard. Uy, pumeke pa. Nilipat pa sa kabila. Kaso wala. Outside. Malapit na announcer ko, pre. Pasa nyo kay T-shirt man. Pinasa kay Sabrina. Bang, Sabrina Carpenter with the tree. Kuya Basic. Naagaw ni Charizard. Ibabato yata kay T-shirt man. T-shirt man umikot-ikot ng trip. Bad trip, tangina. T-shirt man, anong ginagawa mo? Game. Back to the ball game. JC pinasa kay T-shirt man. Hindi alam ang gagawin. Naagawan ni De Jesus. Nakuha na naman ni Kuya Bray. Pinasa kay Sabrina. Pinasa kay T-shirt man. T-shirt man with the basic move. Ang lupit mo talaga, T-shirt man. Tiran mo ako. Si T-shirt man nga yun eh. Wow. Uy, power rebound. Uy. Si Kuya Basic. Suma step. Nakuha ni Sabrina, nakuha ni Kuya Basic, pinasa kay Itim. JC. Pinasa kay Charizard, binalik kay JC. Pinasa kay T-shirt man with the move. Last shot. Sabrina, pinasa kay T-shirt man na naman, naagawan ni Kuya Itim. Pinasa kay 27. Kuya 27, pinasa sa loob. Set. Gandang pass.